Muang paman pangapit puri Gelgel, katekeng panjak muang padasutri. Pawiwitan yadnyané jani bakal jarwakang bapa tekenang paman muang panjak jak makejang. Sangkaning Tri Rena Yukti. Kéné, kéné nyén to paman. Né ada né kabaos Tri Rena. Rena ingaraning utang, Tri ingaraning telu. Tetelu ada piutangé, mantuka ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yén ada té yadnya kabaos mula tuah mawiwit ban iraga kapiutangan. Déwa Resi lan Pitara. Néncén tetelu ento? Utangé tekén nyén né patut bayah? Sing ada lén né jani pang sida mesti paman paritatasa. Mantuka ring linggih Ida maraga déwata, mantuka ring linggih Ida maraga resi, mantuka ring linggih Ida maraga Hyang Pitara. Dong dadi bahan ngalidih. Mapan utangin pabekel idup adané. Bapa cening nanak prabu, paman panjak muang parasutri jak makejang. Sing sida bakal ban ngelidin, mula patut iragané masarira tri pramana mayah nyentuh makejang. Né kabaos rena. Déwa rena né kawedar. Nah, bangsayan sida cening nanak prabu pawikana. Paman muang panjak ajak makejang sida uning. Ha? Né jani apa kemawinan I Déwa kapiutangan ring linggih Ida Hyang Maraga Déwata jani bakal satuang bapa. Utang urip ring Hyang Widi. Sarwa prani anamarikanang ratna, mawiwit ring linggih Ida Hyang Parama Kawi. Kéto nyentuh cening, ada bapa, ada sarwa lumetik, iba buron, ipunyan kayu. Ida Hyang Widi Wasa né ngicénin urip, né madan atman diangga sarirané ento makejang, mawinan iraga jak makejang kapiutangan urip ring linggih Ida. Resi rena Aturang bapa jani nyatuang. Kapiutangané né nomor rua. Utangé mantuk ring linggih Ida Maraga Bagawanta Puri né kabaos Ida Sang Maraga Dwi Jati Sulinggih Dang Acarya. Nah, ento pamekasnyané. Utang ring guru sujati. Sujatiné sing ada lén ning Ida Sang Rumageng Luih, Ida Sang Rumageng Diksa, madué gegelaran né madan Tatwa Agama, Ida mapaica lantas né madan ajah-ajahan, ento kemawinan I Déwa jak makejang. Kapiutangan né madan aji sastra ring linggih Ida. Utang aji kaweruhan. Mapan Ida Rumageng Luih, Ida né sida nyarirayang sahananing daging sastrané. Ida sida lantas mapaica apa bakal tagih. Yan I Déwa ngamongrat, apa patut I Déwa tunas ring para nabén I Déwa. Darma setiti, catur pariksa asta brata tuunang I Déwa uningin. Yén né madan I Déwa nglarang petani, darma pamaculan, to patut I Déwa wikanin. Nah, kéto dadi paican Idané, mantuk katekenang I Déwa muang panjak I Déwané jak makejang. Tan sida pacang nyapsapin. Sida I Déwa ririh, sida I Déwa wikan ngamel jagat. Kéto mesti paman. Sida nyén paman dueg mrintah né madan para panjak. Sing nyén dadi paman engsap. Tekén paican Ida né madan dang acara utawi Ida paragayan guru nabé. Taler yadnya mamuputang. Nah, nyén to makejang pang sida dadi ada silih tekenang asih. Patut I Déwa mesti mayadnya anggon né madan pamuput bakti mantuk ring linggih Idané. Resi yadnya makanami. Nika baos lantas Resi Yadnya. Mapan yadnyané mula tuah katur ring linggih Ida, rumaga né madan Dang Acarya, kéto nyén to cening. Pitrarana Né kaping tri lanturang bapa nyarwakang utangi ring linggih Ida, rumaga Hyang Betara né kabaos Pitra Rena, sing ada léning. Utang ring Betara jati. Maka sinamin nyané sing ada lén cening. Utang idéwané tekén né madan Ida Hyang Betara. Ida Betara kawitan idéwané né kabaos Hyang Betara. Sing ada lén, yén sing ada Ida, sing bakal ada bapa, idéwa muang paman jak makejang, mula tuah wit ning Ida. Né ada mawinang ada iraga jak makejang. Ya, ya, ibu, makadinnya. Nikin lantas kabaos Hyang Betara. Nah, yén manut déwék bapané nyatuang, Ida ada né kabaos kalih. Sawiji ada di lemah pada. Né kaping rua ada di niskala. Yén né di lemah pada rumaga I Aji, I Biang, I Mémé, I Bapa. Yén né di niskala Ida malinggih di rong telu, Ida Hyang Betara kéto nyenda cening. Pitra yadnya maka titi. Maka jalaran lantas agon né madan naur rena né ento, utang ento, né madan Pitra Rena, utawi ketaur ban né madan Pitra Yadnya, mapan kabaos yadnya, yadnya to sing ada lén mula tuah persembahan utawi aturan idéwané masedana ban katulusan kayun. Nah, diastun sida ban asebit sari, to mautama, yén tekén né madan I Biang, I Aji, yén maan bena ngalih gaé, ingetang magapgapan, diastun abungkus nyentuh cening. Utama juga ya, ngawinang rena, ngawinang kedék né madan Ida Rama, né suba jalaran iraga mayah utang né kabaos Pitra Yadnya. Yan ana dong mangidepang. Kéwala kéné nyén paman. Banyak muang para sutri, cih, tekenyem-kenyem kéto to. Yén ada ké pitutur bapané miwalin utawi ngengsapang né madan pitutur, pitutur ayu manut kecaping daging sasrané nyentuh makejang. Yukti manusa durbudi. Yén parilaksanané buka kéto, iraga masarira manusa, mapan nak dadi manusa kabaos manu Sang Hyang Agama sesesana, sesanan agamané patut iraga gelarang, né mimpas kén né madan tatuaning manusa, manusa gedénan keneh. I Déwa kabaosang.